c'est ça, tousser. C'est ce que tu fais quand ta gorge est irritée ou quand tu es malade. Par exemple, j'ai toussé toute la nuit. Je n'ai pas pu dormir. Tu peux dire tousser dans son coude. C'est plus hygiénique comme ça. Ou tu peux aussi dire avoir une toux sèche. Avoir une toux sèche. Le nom c'est la toux et le verbe c'est tousser.